A ninnau yn ganol y chweched dyfodiant torfol, mae ecosystemau dŵr croyw dan fygythiad difrifol yn sgil gweithgarwch dynol. Mae'r cynefinoedd hyn, sy'n gynnal deuddeg y gant o fioamrywiaeth y byd, yn colli rhywogaethau ar raddfa frawychus. Mae amrywiaeth enetig yn allweddol i wytnwch y systemau hyn. Pan fydd poblogaethau'n lleihau, yn aml byddwn ni'n colli amrywiaeth enetig. Mae ymchwilwyr ym Mhrifysgol Bangor yn gweithio gyda sefydliadau yn Norwy i deall be yw effeithiau genetig lleihad mewn poblogaeth. Ar system ble mae parasites Gyrodactylus salaris, sydd yn ymledol, yn fygythiad i bysgod cynhenid. Yma, roedd yr awdurdodau wedi defnyddio rotenone, sef bioladdwr ar gyfer rheoli pysgodfeydd i gael gwared ar y pysgod ac oedd wedi eu heintio ac ar y parasite. Cafodd y llynnoedd ei ail-stocio wrth ddefnyddio dim ond nifer fach o bysgod sydd wedi cael eu bridio o'r un llyn, a gallai hynny fod wedi lleihau amrywiaeth enetig. Gallai hyn cael canlyniadau mawr, byddai'r pysgod yn fwy agored i glefydau ac yn llai galluog i addasu i newid amgylcheddol. Mae ymchwilwyr yn rhagweld arwyddion o fewnfridio, gostyngiad i allu gwrthsefyll clefydau a llai o botensial i addasu. Mae'r system yn dangos sut gall lleihau'r poblogaeth effeithio ar allu adferol ac ar ecosystemau. Trwy ddadansoddi data genetig cyn ac ar ôl lleihad ym maint poblogaeth, mae'r ymchwilwyr yn gobeithio gallu rhagweld effeithiau hirdymor er mwyn llywio strategaethau cadwraeth. Mae deall canlyniadau genetig wrth lleihau maint poblogaeth yn rhan hanfodol o reoli rhywogaethau a gwytnwch ecosystemau. Mae'r ymchwil da ni'n gwneud yn Prifysgol Bangor yn cyfrannu at gadwraeth a bioamrywiaeth gan sicrhau bod ecosystemau'n parhau'n gryf wrth wynebu heriau'r dyfodol.